Әгәр ҙә теге республиканы етәкләрлек ышаныслы кеше булмаясаҡ икән, әлбиттә, беҙ үҙебеҙҙең кандидатурабыҙҙы сығарасаҡбыҙ. Тик шул саҡта халыҡ сығыр микән? Мин ныҡ шикләнәм. Башланды инде, башланды. Күбәйгәндән күбәйеп.